Radyo Sasa. Radyo Sasa. Radyo Sasa. 12 serra tepîya, ma zoneme ke o zaman cênî bese nêkerdene ke, seçme ve seçilme hak ya çinê bî. Bese nêkerdene ke şîyêne, oy kullanmış bikerdene. Genau. 12 serra tepîya tayê Amerîka Staaten, tayê welatê Amerîka vake, okey, cênîk bese kenê nika seçilmiş vê, seçilmiş bikerê. 1864 de, çor serre de, nî îşçîyê fabrîkeyê welatu, ya, vake ma gunê biyarme ju, yanî ju konferans bikerme. Yanî sadece Amerîka ra nê, welatûnê zafûna. Cao ke îndustrîalîzasyon vejîya, makînayî vejîya. No Almanya bî, Hollanda bî, Îngiltere bî, Amerîka bî. O zaman sima pêro rind zonene, Karl Marx bî, Friedrich Engels bî, nayno ju konferans viraşt. Na konferansa vanê Erste Internationale. Na konferans de nayno vake ke gune dayanışma bikerme. Ya. No problem sadece ju welat de nîyo. No problem welatûno zafin de nîyaro. Ya, cayê ke fabrîkey vejay, her ca problem, problem de fark çin o, aynî yo. Nayno 1910 de konferansê diyine viraşte. Diyine, ya. Na konferans de Clara Zetkin, na Almana, sosyalîsta, na vake gune ma ju roze, serre de ju roze seweta cênûn de kutlamis bikeme. O zaman na konferans de hemen hemen 17 welatûn de milet bî. Yanî 17 welat amey ve têare. Nayno o zaman qewul kerd. Vake okey, gune na roza roza cênû vo. Îta Almanya de, Clara Zetkin Alman a, îta Almanya de cênî zaf kutine fabrîko. Ama senik guretene, ya, karê xo, jêtere Amerîka de karê xo farq çinê bi kar de, jêtere karê vi camordi vi karê cênû de. Ama se vanê, 60 Prozent, habe ich mir alles aufgeschrieben. Seşt, se vanê, 60 Prozent senik guretene. Yanî %60 senik guretene. Nî cênû ke amey têare, nayno vake, yanî gune ma kî eşit bîme, jêtere camordu, haqê xo bijêrme. O zaman Almanya de kî wena Wahlrecht çinê bî, yanî seçilme çinê bî, seçme seçilme haqî. Nayno nî amêne têare, nayno waştêne, ya, publik machen. Ama na, nayno ke vake ma gune her serre ju roze de, roza cênû bikeme, o zaman Marta, 8 Martî nêbîye. O zaman 19, Marta 19ine de bîye. Ora tîpa na cênû vake ma ça 19ine cême? Ma gune 8 Martî bijêrme. Çunkî 8 Martî de cênî zum ersten Mal, ya, se vanê zum ersten Mal, Amerîka de şî caddo, sifte de, ya, Gune ma na roze bijerime. Roza ewrêne. A na roze, na roze se vanê ci ra, mi îta yazmis kerde, ruwe de, 1922. 22, ya. 1922, o zaman ra hata nika Marta 8ine roza cênûn a, roza cênûn a welatûn a. Na roze de milet yeno, cênî yenê têare, camordî kî yenê têare. Ya, jê to rê ewreyên îta. Serê cênû de qesey kenê, problem çik o. Nika na çîyo ke mi va ke serê tarîxê ewreyên de bî. Ez nika wazen ke sima rê serê Dêrsim de, yanî serê cênûnê ma de kî tenê vajîne. Çunkî ez van milet her kes, yanî miletê cênîyê pêro welat ser problemê xo de qesey kenê. Îyê Afganîstan ser problemê xo de qesey kenê. Îyê Tirk ser problemê xo de qesey kenê. Gune ma kî ser problemê xo de qesey bikeme ke problemê ma çik o. Ya. No zaf önemli yo. Problem gune ma bivênîme, ma ke na problem dî, o ra tîpa gune ma çözüm araştırma, se vanê, genau, çözüm biwajîme, ya? Çözüm aramis bikeme. Ma se ez wazen nika serê cênîyê Kirmancû de, ez ke cênîyê Kirmancû van, îta cênîyê ke hetê ma ra yenê, ez cênîyê ke Zaza qesey kenê, cênîyê ke Kirdaşîk qesey kenê, va Alevî yê. Ya? Na roza ewreyêne zaf welatû de, milet zaf welatû de zoneno. Aba ez hên vînen ke wena welatê ma de milet hen zaf nêzoneno na roze ra. Wena newe newe milet miseno ke na roze çik a. Ma de wena hen zaf fabrîkeyî çinê bî, tenê tarîxê ma, ya, ma de olayî çitur bî. Ma de cênî fabrîkû nêşîyêne, fabrîkeyî çinê bî ma de. Cênî çê de gureyêne, mal gawu de gureyêne. Ma pêro zoneme ke cênî ma de zaf gureyêne. Aba çîyê cênû çin o ma de. Yanî cênîyê ke, çêneke ke çê pîyê xo de, çê maa xo de gureye, ya wena ke mêrde nêşîye, no çîyo ke na ana têwerd, têare, no çîyê, çîyê pîyê xo yo, çîyê birawunê xo yo. Çîyê cênike nîyo, çîyê çêneke nîyo. Yanî çêneke ke şîye mêrde, ca verdana sona. Eke şîye mêrde, mêrde de kî gureyena. Yanî nîsena ra, nêsena ra, nênisena ro, genau. Uza kî gureyena. Aba çîyê ke bî, çîyê mêrdê xo yo, çîyê lazunê xo yo. Yanî ez hen vînen ke cênîke zaf gureyena, aba çîyê xo çin o. Ya, eke arebî. No sadece no çîdek nîyo. Ez hen zaf rind zonen ke ma de değerê cênû, zêtere değerê camordî nîyo. Mesela, ma de ke nu werd, ma pêro zoneme. Ravê camord wenê. Cênî pozenê, camord wenê. Ya, doğa ke, ez îk van, doğa ke mend, cênî werdêne. Doğa ke nêmend, nêwerdêne. Vêsa mendêne. na wertê cênî de kî nîya o farqlixên bîye. Vistirîye esta, veyvike esta, veyve çêwu. Çêneke çêwu, ya, çêne çêwu, çêneke, veyve, veyvike? Ya veyvey, veyvike nêvan, herhalde veyvey. Veyv. Genau, veyv estê, vistirîye esta. Na vistirîye ke rinde bîye, no dêne ci veyve xo. Na veyve ke, na vistirîye ke rinde nêbîye, na jû cênike mi ra vake, na jû najnîye vake, erê dîke dîke vake. Na vistirîya mi zaf xiravin bîye. Gegane rinde bîye, gegane, ama eke xiravine bîye, nono husk ve, o kerdene do, do dane mi. Yanî, ama eke gegane rinde bîye, o zaf ci nêkerdene. Yanî ma hen vîneme ke no tarîxê ma o, no wena gunê ma o. Yanî no wena vîn nêbîyo. No wena wertê ma de esto. Cênî gureyêne, gureyêne, ama bese nêkenê burek, yanî burak, mal varlık, yanî bese nêkenê normal burek. Nono husk wenê. Haba nî cênîk nîya kenê. Cênî mesela pozenê danê î bînû. Nî cênîk hen misê. Yanî Erziehung, se vanê Erziehung de, eke qijkeke bîye wena, hen misenê. Ya, domonunê xo de misenê. Mesela, zoga, mesela, jû çêneke ke amê dîna, ya,